kwa Machinga. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Bungwe la World Vision Malawi lapereka ntchito zomangamanga zomwe bungweli lamanga mu ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025 za ndalama zokwana 7 biliyoni kwacha ku boma la Malawi. Wapampando wa bungwe la World Vision Malawi Alfred Kaponda ati bungwe lawo ndilo lodzipereka kuthandiza boma kukwaniritsa masomphenya ake achitukuko a Malawi 2063. Akaponda anena izi ku Lilongwe pamwambo opereka ntchitozi. Zambiri mulipotiri la Madalitso Muhango. Bungwe la World Vision linakhazikitsa ntchito ya zomangamanga maboma 16 mdziko muno m'magawo osiyanasiyana monga za madzi, ukhondo, maphunziro, zaumoyo mwa zina. Polandira ntchito zomangamangazi, nduna ya zamtengatenga ndi ntchito Ajabi Muhango anayamikira bungwe la World Vision Malawi kamba ka ntchito zomwe apereka ku bomazi. Muhango anati ntchitozi zithandizira kutukula miyoyo ya anthu okhala m'madera akumudzi popereka madzi a ukhondo, kupititsa patsogolo ntchito za maphunziro komanso moyo wabwino mwa zina. Mabungwe osiyanasiyana amene akugwira ntchito mdziko muno civil society organizations ena so amakandi mwayi opeza ndalama zochuluka kuchokera ku madona osiyanasiyana kuti atengerepo chitsanzo chabwino cha chibazi imene achita a World Vision. Titakhala tonse tikukhala ndi mtima ofanana, tonse tikutenga chitsanzo chimene kupanga World Vision, dziko lino litha kupita patali kwambiri. Chocho ndimapempha makampani akufuna kubona amene ali ndi kuthekera kuti ndi kukweza manja ndi boma pofuna kutukula dziko. Chonse anthu athu mdziko muno mavuto ankhanikhani amene akukumana nawo. Poyankhula pomwe amapereka ntchito zomangamanga ku boma, wapampando wa bungwe la World Vision Malawi a Alfred Kaponda ati bungwe lawo likugwira ntchito zake pofuna kuonetsetsa kuti ana komanso manja omwe ndi ovutika akukhala ndi moyo wabwino mdziko muno. Akaponda anaonjezera kuti bungwe la World Vision lipitiriza kuthandiza boma pofuna kuonetsa masomphenya ake achitukuko. World Vision ndi limayang'ana makamaka kuti mwana akule malo amene iyeyo ndizonse zofunikira akhoza kuzakhala mwana amene akhoza kuchita zimene iye ayenera kuchita mopanda kuphinjidwa ndi china chilichonse. Choncho FM project amene wataperekawa choyamba timayang'anira kuti anawo akule malo abwino, madzi abwino, masukulu abwino komanso azidya, asakhale ndi kunyenchera kwina kulikonse. Choncho sizimangothandizanso iye yekha koma poti amakhala ndi owayang'anira anthu onse amene amakhala dera limene lolo amathanso kupindula. Choncho ife ndife onyadira kuti titagwiritsa ntchito ndalama zathu kupanga maprojekti amene wawo zafikiranso anthu okwanira 150,000 amene athandizike. Ntchito zomangamanga zomwe bungwe la World Vision Malawi lapereka ndi monga mijigo, zipinda zophunziriramo, sukulu za mmera mpoyamba, zipatala zing'ono mwa zina. Anthu pafupifupi 150,000 maboma 16 mdziko muno akuyembekezera kupindula kudzera mu ntchito zomangamangazi. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za chisamaliro cha anthu yati ionetsetsa kuti ndalama zomwe zimapita ku ntchito zokhuza mmera mpoyamba zikhale zochuluka, ponena kuti ntchitozi ndi zofunika kuthana ndi maukwati a ana mdziko muno. Wapampando wa komiti Asaveo Kafuafa alankhula izi pomwe komiti imakumana ndi akuluakulu akunduna oona za chisamaliro cha anthu ndi ana pa nkhani ya momwe maukwati a ana ikuyendera. Olive Phiri wadza ndi ripoti. Maukwati a ana akuti ndi limodzi mwa mavuto akulu mdziko muno omwe akukhudza ufulu komanso mwayi ochita zinthu m'miyoyo ya atsikana. Malinga ndi ripoti lochokera ku nduna yoona za kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana, anthu aulumali ndi chisamaliro cha anthu, atsikana 32 mwa 100 aliwonse omwe ali ndi zaka zapakati pa 20 kufikira 24 mdziko muno anakwatiwa asanafike zaka 18. Polankhula pomwe anakumana ndi komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za chisamaliro cha anthu, mkulu woona nkhani zokhudza ana ku nduna wa chisamaliro cha anthu a Justin Hamera wati chiwerengero cha maukwati a ana chasuntha kuchoka pa 52 mwa maukwati 100 aliwonse kufika pa 32, chiwerengero chomwe chikanali chokwera. A Hamera ati akugwira ntchito pofuna kuonetsetsa kuti chiwerengerochi chitsike kufika pa maukwati 20 pa 100 aliwonse pomafika mchaka cha 2030. Iwo anati vuto la maukwati a ana ndilofunika mgwirizano kuti lithe komanso kuonjezera ndalama pomwe pamafunika ndalama pafupifupi 14 biliyoni kwacha kuti zigwire ntchito yolimbana ndi mchitidwewo.
Kufunika ndalama zochuluka ndithu malinga ndi ndondomeko imene inayikhazikitsa chaka cha 2024 ikufuna pafupifupi 14 billion yomwe iziperekedwa kuti nkhani ya maukwati wa ana itheretu. Nkhani imene ikufunika makamaka kalembera wana uja kunena kuti mwana aliyense alembedwe ndithu ncholinga choti akasanakwatiwe kapena ena kamaumiza kuti alowe m'banja anthu aziona kuti kodi ali ndi usinkhu wake ndiotani ndoti zimene zathandiza kuti maukwati wa ana athe. Mawu ake wapampando wa komiti yoona za chisamaliro cha anthu ku nyumba ya malamulo Asavio Kafwafwa anati chiwerengero cha maukwati ana mdziko muno ndi chokwerabe pomwe mmodzi mwa atsikana atatu aliwonse akumakhudzidwa. Akafwafwa anati aonetsetsa kuti nyumba ya malamulo iziyika ndalama zokwanira ku ntchito zokhudza mmera mpoyamba. Iwo anati ndi ntchito za mmera mpoyamba zomwe zimathandizira kuchepetsa umphawi komanso kuti ana asasiye sukulu ndi kumakakwatiwa. Panopo boma linangoyika ndalama pafupi 1 billion pamene kumafunika ndalama pafupi 16 billion kapena 14 billion kuti programu imeneyi idziyenda bwino. Koma zimenezo sizikuyikidwa zimene zikupangitsa kuti patsogolo pake ana aja tidzivutika nawo chifukwa mtsikana akamabwereza ali ku primary mapeto ake amangosiya sukulu kenaka amakakwatira. Dziko la Malawi akuti ndi lachinayi kukhala ndi chiwerengero chokwera cha maukwati ana mu Africa. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika watudzula mchitidwe omwe anthu ena akuchita pokupha anzawo kamba kamphekesera zoti akusowetsa ziwalo zobisika za ena kuti ndi osavomerezeka. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC latsindika kufunika kwa chisankho chapadera pa chitukuko cha dziko lino. Ndipo bungwe la Beautify Malawi BIM Trust lati liyamba kuthandizira pa ntchito yosamala chipatala cha Bwaira mu mzinda wa Lilongwe kufuna kupititsa patsogolo ntchito za umoyo. Takulandiraninso ndipo popitirani nkhani zathu. Bungwe la Beautify Malawi BIM Trust lati tsopano latenga udindo osamala chipatala cha Bwaira mu mzinda wa Lilongwe ngati njira imodzi yofuna kupititsa patsogolo ntchito za ukhondo komanso umoyo. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli Fane Kachale ndiwo anena izi atayendera chipatalachi. Izi zadza patangodutsa miyezi iwiri bungwe la BIM litakhazikitsa ndondomeko yakagwiridwe ka ntchito kuyambira mchaka cha 2026 mpaka 2030. Mwayi mtumodzi wadzanisa mbiri mu ripoti ili. Pa ulendo wake posachedwa pakuyendera chipatala cha Bwaira, bungwe la Beautify Malawi BIM Trust lapeza kuti zipangizo zambiri za ntchito za ukhondo ndi zokutha, mabafa osambira ndi onongeka ndipo zimbudzi sizigwira ntchito. Izi zimapangitsa kuti odwala komanso oyang'anira odwala adzisamba pogwiritsa ntchito mabeseni komanso adzingodzithandizira malo omwe ndi osayenera pa chipatalachi. Kusoweka kwa ukhondoku kwayika pa chiopsezo anthu 3 million omwe amadalira a chipatalachi. Polankhula pa izi, mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la BIM Fane Kachale ati mcholinga cha mayi wa dziko lino yemwe anayambitsa bungwe la BIM Profesa Gertrude Mutharika kuti zipatala zikhale malo ochiza matenda osati othandizira kuwafalitsa. Bwairayi tinabwera chifukwa choti ndi imodzi mwa zipatala zimene a Beautify Malawi Trust a BIM anakonda kuti agwire nacho kuti tithandizane pa ndondomeko imene timati star rating. Amapatsidwa nyenyezi ngati akuchita bwino. Amayambira nyenyezi yoyamba kukafika nyenyezi 5. Ngati akuchita bwino ndiye kuti afika pa nyenyezi 5. Chipatala cha Bwaira chimene tayendera tidziwitsa kuti chikadali pa nyenyezi yoyamba. Endi atiyendesa kuti tione zina mwa zimene zikuwalepheresa kuti akafike pa nyenyezi ya namba 5 imene kufunikira kuti ndiye kuti chilichonse chili bwino. Kusoweka zipangizo zogwirira nazo ntchito monga zotayiramo zinyalala zoti agwirise iwowo ntchito komanso zina ngati zoti azitetezere akamagwira ntchito komanso kuti odwala awo kunoko alandire chisamaliro chokwanira. Tinayendera monga ngati kuzimbudzi komanso kumabafa kumene odwala athu amagwirisira ntchito. Tinakaona kuti mabafa sali bwino, ena sakugwira ntchito, anachita block, zinatsekeka zoti simukugwirisidwa ntchito ayi. Komanso mabafa muja chifukwa chakutsekeka ndiye kuti odwala akamasamba asamba ali m'madzi. Ndiye monga mudziwa ifeyo otiyang'anira inyaka Beautify Malawi ndi mayi wa fuko lino.
Profesa Gertrude Mutharika. Iwo khumbo lawo amafunitsitsa kuti anthu akhale aukhondo, malo amene akukhala akhale aukhondo, makamaka kuchipatala uku kuti odwala akhale malo osamaliridwa, asatengenso matenda chifukwa choti kuchipatala sikuti kosamalika. Kumbali yake wapampando wa komiti yona za ukhondo pa chipatala cha Bwaira, Collins Moyo, yamikira zomwe bungwe la BIM lachita ponena kuti zithandiza chipatala chopereka thandizo loyenera kwa odwala. Feyo tikuthokoza kwambiri kwa First Lady Madam Gertrude Mutharika pa tiganizira ifeyo Bwaira Hospital kuti tikhala amodzi mwa zipatala zomwe zikalandira chithandizo kuchokera ku Beautify Malawi. Chithandizo chochokera ku Beautify Malawi chitithandizira kwambiri pa chipatala pano. Monga ndafotokozera kuti mabini ifeyo monga chipatala timayenera tizipanga segregate zinyalala kuti izi za infectious, is not infectious, these are highly infectious wastes. Chifukwa chakuchepekedwa kwa zimenezo ndondomeko yokupanga zimenezo imativutirapo. Pali zogwira ntchito zovala zomwe zimatetezera anthu ogwira ntchito, pali maglavu, magambutsi, face mask zomwe timasowekera pa chipatala pano. Kuti kubwera kwa Beautify Malawi itithandizira ndithu kuti kupezekawo zinthu zimenezo zithandiziranso kuti kusamalidwa ka malo athu komanso ukhondo umenenso obwera kuzalanda pa chipatala pano azidzathandizidwa moyenera. Kudzera mu ubalewu, bungwe la BIM likonzanso malo omwe anaonongeka ndi kupereka thandizo mzipatalazi kuti zikweze ntchito zake za ukhondo. Chipatala cha Bwaira chakhala nawo pa mndandanda wa zipatala zomwe zili mu mgwirizano ndi bungwe la BIM, monga chipatala cha paboma pa Balaka, chipatala cha paboma ku Rumpi, chipatala cha boma ku Tcholo ndi chipatala chaching'ono cha Mzuzu Urban. Chipatala cha Bwaira chimalandira anthu odwala kuchokera mzipatala zing'ono 86. Mai Mtumodzi, MBC Lilongwe. Atsogoleri a madera osiyanasiyana mu mzinda wa Mzuzu ati apitiriza kutseka malo ogulitsira ndi kumwera mowa omwe akuyendetsedwa ndi achinyamata omwe sanakwanitse zaka 18 zakubadwa. Iwo ati achita izi atapeza kuti mchitidwewu ukuyambitsa makhalidwe oyendayenda, upandu ndi kusaganiza bwino kwa achinyamata amene akukhudzidwa ndi mchitidwewu. Malinga ndi malamulo a dziko lino, achinyamata omwe sanakwanitse zaka 18 zakubadwa saloledwa kugulitsa kapena kumwa mowa. Mmodzi mwa atsogoleri a kuzolozolo mu mzinda wa Mzuzu, a Edward Tembo, ati mchitidwewu kulimbikitsa makhalidwe oyendayenda, aupandu komanso kusaganiza bwino pakati pa achinyamata zomwe zikuyika miyoyo yawo pa chiopsezo chotenga matenda opatsirana pogonana. Mashabini anthu aja amatsegula chimbulimbuli mosazindikira kuti tutsegula ichi chitithandiza chani, mwina mwake anzathu amene akubwera muno chathandiza chani. Kansala wa Zolozolo West a Hiwet Wiseman Mkandawire ati kutseka mashabiniwa kuthandiza kuti miyoyo ya achinyamata ndi tsogolo lawo zikhale zabwino. Ngati kansala tagwirizana ndi ma block leaders ndi police community komanso netenaponso a police, netenaponso anzathu Action of God adiwayo cholinga kuna kuti chitese chitidwe menewo ana ambiri akumapezeka kuti akumasiya skulu fa cha mashabini. Amayi ena okhudzidwa ku Zolozolo ati mwana wawo sakuganiza bwino chifukwa cha mowa. Ndi mwana wanga Nyamata wa 1999 amene nimadalira kuti panopa zindithandiza, koma mwachisoni zinapangidwa kuti inali 2021 anazapezeka atawapanga zinthu zosayenera. Dokotala wa chipatala cha St John of God amene ndi katswiri pakaganizidwe kangwiro, Dr. Charles Masulani, wati achinyamata amakhala pa chiopsezo chachikulu kusiyana ndi achikulire akamamwa mowa ndi kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza ubongo. Tinganene kuti anthu amene amavutika kwambiri chinthu chimodzi ngozi matenda osaliyonse ndingachuleka. Amene amakhudzidwa kwambiri ndi ana achichepere chifukwa choti matupi awo amakhala asanakhwime. So munapapo ine anthu akunena ana achichepere azichepetsa mchidogo nano chifukwa choti matupi awo asanakhwime. Apopo kuti zikavuta kulemba odi chimodzimodzinso mowa ndi chamba. Mneneri wa khonsolo ya mzinda wa Mzuzu McDonald Gondwe anati kukhala ndi malo ogulitsa mowa kumafunika kulembetsa ku khonsolo ya mzindawu malinga ndi malamulo. Ife ngati khanso timatsatira malamulo tikamayendesa ntchito zathu.
timalimbikitsa ma business ntchito za malonda, komabe timalimbikitsa kuti munthu akamachita malonda azichita malonda pachingezi timati responsibly, azichita malonda motsatira malamulo ndondomeko. Ndicho linga choti chisakhale chipinjo kwa anthu ena. Kuti dziko lino lidzathe kukwaniritsa masomphenya ake a Malawi 2063 pakufunika achinyamata athanzi ndi olimbikira maphunziro komanso kugwira ntchito. Ndipo munkhani za masewero, komiti yatsopano yoyendetsa masewero apo mchigawo chakumwera yayamba kuyendera matimu onse a mchigawochi pofuna kuwapatsa malamulo omwe adzigwiritsa ntchito posewerera masewerowa. Wapampando wa komiti Rodrick Mindres wati akupanga izi pofuna kuwakonzekeretsa matimuwa pomwe akukonza zoyambitsa mipikisano yatsopano. Mindres akufotokoza. Tabweresera zinthu zina ngati malamulo kuti akhale ndi malamulo amene timagwiritsa ntchito a blackball azitha kusatira malamulo posewera puyo ndi kuthandizana ndi iwonso plus maplayer ena zinthu ziwiri zitatu kuti maplayer onse atisozo zinoti achitenge ichi ngati sport osati chinthu chimene chimangokhala m'mabala yayi. Ku Southern Region kutiyendera timu ina iliyonse tili ndi list yathu imene tili nayo ndi tikwaniritsa chifukwa chona kuti tikusankha maplayer amene titha kugwira nawo ntchito ku Southern Region kuno kuti titha kumayenda nawo kupita nawo kunja. So apapa nkhani ndio kuti tiyendera timu ina iliyonse imene ili ku Southern Region. Panalibe competition ina iliyonse ndi feda konza kuti tikhala ndi ma tournament plus tikhalanso ndi league imene titakhalira ku Southern Region kuno imene ndimene tathandizanso kuti tikhale ndi maplayer odalirika ku Southern Region. Ndi nkhani imeneyo tatsiriza nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. President Mutharika watudzula mchitidwe omwe anthu ena akuchita pokupha anzawo kamba kamphekesera zoti akusowetsa ziwalo zobisika za ena kuti ndi osavomerezeka. Bungwe la Malawi Electoral Commission NEC latsindika kufunika kwa chisankho chapadera pa chitukuko cha dziko lino. Ndipo bungwe la Beautify Malawi BIM Trust lati liyamba kuthandizira pa ntchito yosamala chipatala cha Bwaira mu mzinda wa Lilongwe kufuna kupititsa patsogolo ntchito za umoyo. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi komanso zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndi nzangayu Tawson Kamalata, tikufunirani usiku wopambana.